Alright, what we doing here? Oh, my bad. Are you watering the flowers? Okay, okay. Hey, good job, bro. He's a happy dude. So where's the modulation device? You gonna play the piano? I cannot play the... Plant a flower? I say less. Hey, I got you. What flower the altar plant? What flower the anchor plant? What flower the camellia plant? Jeez. My hometown, I don't remember where I'm from. I'm Blake Bloom. Damn. I belong here. Wait, what feeling? Okay. Oh, what? What the fuck? Why would that happen? Damn, my two brothers are gonna go? Shit, bro. Under the instruction of the TS system, the two robots leave. Ah, that's too bad. Seems like the TTS system is hiding something from you. I'll key you water and kill your plant. I've already departed. Yeah, we might need to slow down with those things. Ah, let's play the piano. Piano is playing by itself. That's cool. Nope. No, it's doing that all by itself. Try to touch a key. Oh, the piano seems to respond to your touch. Keep touching the keys. なんかいいメロディーだな。なんて曲か知らないけど、我は好きだぞ。 Thank you, Abby. Sounds familiar. 音と周波数には感情を込められる。こうやって自分自身の思いを音に乗せるんだ。あなたにもできるはず。やってみて。おい、大丈夫か？ Did I just see? You saw Shorekeeper. ここにはずっとお前しかいないぞ。また地震かよ。一体何が起きてんだ。おい、早くここから逃げるぞ。 Oh shit. 聞こえる? Yeah, I can. テティスの演奏。
山システムを固定させる安定アンカーの周波数が急激に跳ね上がって地下に保管されてた他の異常周波数が外に逃げ出したんだ。詳しい状況は担当者が分析してる。俺たちは今応急処置に向かってるところだ。本来テティスシステムにデータとして記録されていたものがブラックショアという巨大な黒石からエナジーを吸って実体化し、代わりに現実世界にあったものがデータに変わってしまう。クーモニと出会った時点で漂白者様の情報はテティスシステムに登録されています。ですので漂白者様は各地のロボットを操作して散らばったデータを再転送し安定アンカーを復元することができます。私たちはベイルド岩の安定アンカーに向かっているところです。漂白者様はスプラウツの地の安定アンカーをお願いできますか。私たちの通信の中枢で重要な場所なんです。俺はベイルド岩の修復を手伝いに行くから。 Wait, where do I go? Do I talk to him? よろしく今週の大英雄。おっと今はこう言うべきかな。よろしく頼むぜ相棒。さっきお前が見た光景これと何か関係あるんじゃないか。わー Well, I get damage. Damn, okay. What's up, Kyuki? Okay. Okay, tell me how I can help. I bet. Okay. Well, I already did. Okay. Just aim at Boo. Stop glaring. Alright. Yes, sir. Yes, sir. How did you get down there? Oh, okay. Was that Shorekeeper's butterfly? That's one down. And then I see a chest there. The early disruption on the island seemed to have settled. 記録を開始。座標は依然として変わらない。すべてかつての姿と同じ。自己の世界はまだ始まっていないのに、俺たちはその終わりを目にしてしまった。彼らは昔の俺たちと同じ。Okay. さまよう脆い存在。だから教えよう。What are you talking to, though? You talking to Shorekeeper or what? 周波数の影響で幻覚でも見たのか。でも初めてじゃない気がするのはなぜだ。もしもし聞こえますか。 Yes, I can. 漂白者様のおかげでスプラウツの地の異常周波数が落ち着きました。Okay. 次は前方に見える小島アストレアの目に向かってください。ブラックショアの中で最も険しい高地です。ソラリス全体の天空海観測を担っていることもあり、黒石のエナジー放出は強く人工物の設置はほとんどありません。スプラウツの力ならすぐに着くでしょう。目的地でクココが待っています。 What's up, Kyuki? Not you again? What? He's our boy, no?Yep. Okay, let's do this. Oh, this looks sick. What the fuck? The corrupted data in the Eye of Astoria has been cleared.記録を開始。悲鳴は予測不能な天才ではない。Oh, it isn't? 敵に立ち向かうのならまずは敵を知る必要がある。Yep. ただ今のところ予測できるのは悲鳴そのものの発生だけ。
天空海や無音区の予測はまだできそうにない。悲鳴に立ち向かうには俺たちだけでは足りない。多くの助けが必要だ。悲鳴という厄災は世界共通の敵、そして世界と共にあるべきなのは俺たち人間だ。 OK、 またあの幻影だ。ブラックショーの始まりについて話しているのか。まるで本当にあった出来事みたいだ。It's great. How is she? 移転印象所は各地の残像の観測をもとに悲鳴について推測を行う場所です。そこでは残像に関するデータの保存、収集、および転送。汚染がひどくなってまた残像が出てきた。気をつけてくれ。ご苦労だったね。私が移転印象所の管理人だよ。いや、okay. 実に見事な戦いっぷりだ。You're from Hong Kong? 同僚から聞いた通りだったよ。ああ、我々は出身地を問わず、誰もが同じ理念のもとでここに集まっているんだ。君が汚染データの除去をしている間に、スプラウツの力、テティスシステムに再接続できたよ。汚染されたデータと残像が実体化しているのなら、この原理が応用できるんじゃないかと思ってね。それで安定アンカーのそばにデータを入力してよじ登れる台を作ったんだ。さあ、奴らをあるべきところへ送り返そう。 Are you a Barry? Sue me? I? Celeste? 他の2つの安定アンカーにも応援人員が向かっているところだ。さて、乗るか反るか。Is that some special Black Shores line or what? Alright, that's another one done. How many more to go? Zero. The last batch of corrupt data has been cleansed in the TD Observatory. What's that then? Unbiodani. あなたの命令通り。私が行けるのはここまで。天空海からソノラ、時間から空間へ。ちょっとヤンヤン見て。 Wait, Sharkybe was with us at the beginning of the game? Okay, that's interesting. この場所こそが全ての始まり。進みなさい。私はここで待っているわ。Oh, I bet. Hey, thank you, bro. But I'm good. Oh. Talk to Alto. 全ての修復が完了したみたいだな。 Now, what is that? お疲れ、漂白者。君がいてくれなかったら、今頃はどうなっていたことやら。 What's up, Oda? お前がフォードだな。漂白者、言い忘れてたんだが、あれからモニカが彼女の情報を見つけ出したんだ。Well, 彼女は、who is he? ブラックショアの花持ち、戦場で医師として働いていたものだ。だけど、okay. 彼女は数百年前に嫌いの港で起こった悲鳴で、すでに命を落としている。つまり、生きているはずがないんだ。Then how is any of this possible? フォードは、私たちの中の一人。テティスシステムにおけるネクロスター。ネクロスター。 OK。 私たちはブラックホールの事象の地平線にとどまり、永遠に闇の底へと落ちていく。私たちは悲鳴によって砕かれ、観測者の呪いにより死ぬことさえも選べない。お願い、メビ
ースの輪のようなこの循環を終わらせて。Yeah, what's up, Shirokibe? おかえりなさい、漂白者。またこの島に降り立って。When we first made the black shore. おかえりなさい、漂白者。You sent me back in port city of Kyushu. 危険な目に遭うあなたを見過ごせなかった。勝手な行動をとってごめんなさい。Was that you on the beach before? Why do you look sad? 私がごめんなさい。こんな感情表に出すべきじゃないのに。あなたが見たのは間違いなく私。ずっと昔、あなたがこの島でブラックシュワを立ち上げた頃、私はあなたを補佐してこの場所を管理するだけの存在だった。あなたはかつてここでバラバラだった世界をつないでいたけれど、A different realm, huh? Okay. I don't remember any of this. あなたが失ったのは記憶だけじゃない。Oh shit. That's not good. With the black shores. あなたが去った後、ブラックショアはテティスシステムが統率してきたから。彼らはあなたの存在を知らない。それがあなたの望み。自由に行動するための。だけど、ここはあなたが築き上げた場所。いかなる資源も自由に使って構わない。あなたはここの主。でも、ここの仕事は対局から見れば些細なもの。あなたがブラックショアをテティスシステムに任せたのもそれが理由。そして今この全てを終わらせることができるのもあなただけ。Oh, shit. あなたがまた未来へ一歩踏み出すためにも必要なこと。 Hoda said something similar. フォード、You tell Shirokibe what happened in the port city of Kyushu. 確かに、彼女はブラックショアの花持ち。でも、彼女と亡くなった人たちには不可解な謎がある。彼らは、あなたが嫌いな港で目撃した異常周波数の原因。そして、そのエラーを修復できるのはあなただけ。大丈夫、安心して。私がついているから。 I bet. 昔のように。 What happened back then? ごめんなさい。 What? これ以上は言えない。あなたと約束したから。 Why? でもテティスシステムを修復していけば、あなたが過去と決別した理由がわかるかもしれない。Okay. そういえば、聞きたいことがあるの。今週での旅、あなたは満足してる。I guess the people in Jinzhou are nice. I'd say it's been a good start to the adventure. I'd say that too, yeah. Sure. 空リスにおいて、今週はあくまでも旅の始まり。大丈夫。これからの旅はきっとあなたが思い描いたものになるから。I hope so. What should I do now?地下に向かうゲートが開いた。そこをくぐればブラックショアの最下層までたどり着ける。今週から始まったこの旅は、やがてブラックショアを通じて
ストラリスの全土に至る。 OK。 最後にもう一つお願いがあるの。 Sure, go ahead。 全てが終わったらあなたの今週での物語を私に聞かせてくれる。 Of course。 Talk to Aalto again。 OK, Aalto。 ソアキーパーか。自ら姿を現したってなるとやっぱり。 You haven't met her before? ああ、ブラックショーに入ってから一度も会ったことなんてないね。ただ言い伝えを聞いたことがあるってだけ。けど彼女が直々に出てきたってことは、間違いなく君がブラックショーにとってこの上なく重要な人物だってことだ。地下へのゲートが開いたのなら真実が明らかになるのも近いだろう。地上のことなら何の心配もいらない。Alright. 俺たちに任せて。Hey, that's the same pose as the beginning, man. He sure likes doing that pose, man. Signature move. Aye.